Anhte mungga grai n htawn shi yang e, shana ra lam ya jahkum tsup mayu lam hta e, ndai ginhtawng jawng hte seng na i, anhte hpawt ni kaw na hpang sa na wa sa na rai sai, bat hkawng rai na re ai, jahpawt hkying 9 tup kaw hpang na, dai re ai majaw gaw, anhte tsawra ai kanu kawa ni hku na, i nang nawku jawng kaw e n hpang hkrat ai sha, hkying 9 tup kaw lu hpang na matu i, aten kadun sha re ai majaw gaw, anhte shada la hkat na aten shama kau ai hku n byin na matu, hkying 9 tup kaw e lu hpang hkra, ma ni hpe mu dat ya rit. Bai na, anhte nang kaw e, shat lu sha ni mung grai na, lunch ni hpa i, she hku na lajang ai lam n nga re ai majaw gaw, dum nta kaw na, n law htum i, ndai breakfast ni jaw sha dat ai di na, anhte ma ni hpe dat dat ya marit, ngaw i, nawku ngut ai hpang rai nga chyawm gaw, snack ni hpa ni kaji kajaw shanhte kan tsi na matu chyawm gaw, lajang da na ma ai, ngaw jang gaw, nta kaw na gaw chyawm gaw breakfast ni sha na i, anhte ma ni hpe dat dat ya marit. Anhte kanu kawa ni malai wa sai, ten hkan rai timung i, kanu kawa ni nkau mi gaw ma ni hpe lunch jaw sha mayu na, snack ni le i, hkawk soi tuk zawn re ni sha ni rai timung, la, galaw sa ya ni mung nga ma ai. Dai zawn re nga jang mung, anhte hkap la ga ai, ngu na mung shana mayu hku re ai. Jang gaw sharin shara ni gaw, ya anhte music gaw, maning gaw anhte online kaw na galaw ai, rai tim dai ning chyawm gaw i, online hku na anhte n lu galaw sai, masha nang kaw sara Pau Hkum Naw lu du wa na re ai majaw gaw, anhte ginhtawng jawng de kalang ta pawng kau ai, anhte face to face i ndai masha nan sharin la lu gaw grau na akyu nga re ai majaw gaw, nang kaw e shanhte hpe asak pang da hkan na, i ma ni hpe magaran na, sharin mat wa na re ai, ngaw bai na Sarama lahkawng, Sarama Htu Seng hte e, Sarama Aling, Tashi Aling hku na, madung lit la na, bai na sara mung i ndai ma ni hpe e Chyum laika hte, nnan hpang wa shaloi kalang, ngut ai shaloi kalang, dai hku na, ma ni hpe e sharin mat wa na lam nga ai, ngaw dai majaw, anhte kanu kawa ni rai timung, anhte tinang a asak nga ning lahta i nau kaji rai sa nga jang mung gaw bai, ma ni sharin n lu dai hku, sa kasup ai hte sha ten shama na sharin na ni hpe e, dingbai dingna byin na mung tsang re ai majaw gaw, n law htum, asak nga ning lahta de na ni hpe e dat ya marit, ngu na mung lajin mayu hku re. Bai na ndai transportation hte seng na gaw, mi yet tsun ai hte maren i anhte ra kadawn ai ni gaw, amu madu hpe e matut mahkai la ga, ngu na, ndai ram hte mi, matut na kahtap na bai tsun, shana hku rai sai, chyeju kaba sai. Dai ni anhte Karai Kasang mungga hpe e aten kadun mi la na me e, anhte n-gun la na matu, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 103, dai hpe e hti na re ai. Ndai gaw, i ngai grai ra ai Chyum laika, Shakawn Kungdawn laika kaw na, langai mi mung rai nga ai, anhte a matu grai na i myit n-gun lu ai, Chyum daw langai mi mung re ai, ngu dai hpe e, ga baw hku na gaw Karai Kasang a dum nga ai, ngu ai i, anhte hpe dum nga ai Karai Kasang re ngu lam hte seng na me e, dai ni na mungga hpe e garan kachyan mat wa na re ai. Chyum laika lang ai ni, anhte hpaw yu tim mai ai, English Chyum laika mung dai hkan e man hkan e mung nga ai i, Shakawn Kungdawn 103, kaji 1 kaw na hti mat wa na re ai. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai amying nsang hpe sha-a nga mu. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et. Na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai. Na a ana ahkya mahkra hpe shamai ya nga ai. Na a asak hpe nsung hku hta na shi hkye hkrang la nna, chyeju hte n gaw n goi ai nang hpe shagup ya nga ai. Nang gaw kalang zawn ram prat bai pra lu hkra, na a aprat hpe mai kaja ai hte shakat nu ai. Bai na daw kaji 14 hpe bai, matut na bai hti mat wa na re ai. Anhte a hkum tsawp hpe shi chye ya nga ai. Anhte ga nhpu rai nga ga ai hpe shi dum nga ai. I. Dai ni anhte a mungga madung gaw i, Karai Kasang dum nga ai, anhte kadai rai nga ai, ngu hpe e, Karai Kasang gaw dum nga ai, ngu hpe e, garan kachyan mayu hku re. Ndai daw kaji 14 kaw e shi tsun ai i, anhte hkum tsawp hpe e shi chye ya nga ai, nga i. He knows our frame nga i, English Chyum laika hta gaw, he know our frame. Frame ngu gaw hkrang, hkum tsawp hkrang i, anhte Jinghpaw ga gaw hkum tsawp nga jang anhte yawng chye sai i, hkum tsawp re hpe chye ai da. Chye sha n-ga, anhte ga nhpu re hpe mung shi dum nga ai da. Kalang gaw, anhte gaw chye gaw chye ai, rai timung n dum ai. Dai n dum ai a majaw mung, anhte gaw jam jau ai lam ni law law anhte galaw ai, i, anhte hkrum lai hkrum sha ai ni mung rai nga, tim Karai Kasang gaw tsun ai, nanhte a hkum tsawp hpe e chye ai da, chye hta sha n-ga, nanhte ga nhpu rai nga ai hpe e Karai Kasang gaw dum ya nga ai da, i, chye hta sha n-ga Karai Kasang gaw dum nga ai ngu lam hpe e, anhte hpe e tsun tawn da. Ya anhte ndai hpe e, anhte shinggyim masha ni gaw dai majaw myit tsun ai hte maren i, anhte gaw n dum ai. N dum ai re majaw gaw, kalang lang anhte ni hpa baw tsun chye ta nga jang e, i, မင်း ငါ့အကြောင်း ငါ ဘယ်သူလဲဆိုတာ သိစေရမယ် nga i, anhte la masha hpe tsun jang e tsun chye chye re i, ngai kadai re nang chye na yaw, tsun mayu gaw, shakawn ai ga rai nga, ngai kaning re ai masha re ai lam i, ngai kaning re ai wa re ai lam, ngai gaw hpa baw re ai lam i, ngai atsam gade rawng ai wa re ai lam, gade ana kaba ai wa re ai lam, ngai kaning re dang di lu wa re ai lam, မင်း သိစေရမယ် i, nang chye na re. Dai tsun mayu gaw, anhte grai na, anhte ni n-gun ja dum ai, anhte n-gun gawng kya ngu lam hpe anhte n kam madun ai, anhte chye dum ai, atsam rawng dum ai, ja gumhpraw lu dum ai, anhte a arawng la hpa gaw, anhte a mungkan ga na lam ni hta e anhte ni gaw n-gun la nna, dai lam hpe anhte gaw madun mayu ai, dai hpe arawng la mayu ai, dai lam hpe tsun ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga nang kaw Chyum laika hta tsun ai gaw, Karai Kasang gaw, anhte gaw, anhte a hkum tsawp hpe shi chye ai da, nanhte ni, anhte ni ga nhpu rai nga ai hpe e, shi dum nga ai da, i, shi dum nga ai. Ya anhte ndai Npawt Nhpang laika daw kaba 2 kaji 7 hta mung hpa baw tsun da ta jang e, shaloi Yehowa Karai Kasang gaw aga hta na ga yun hte shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna da, i, htaw ga yun kaw na, ga kaw na, ga yun hpe e la nna me e hkrang shachyaw ai, i, hkrang sha naw rai nga ai shaloi gaw, hkrang sha naw shachyaw tawn da ai, i, nsa n rawng shi ai, hkrang naw rai nga ai. Dai hkrang dai hpe shachyaw ai da, shachyaw nna me e bai matut hti yang e, shi a ladi hta hkrung ai nsoi nsa kawut bang ya wu ai da, dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa ai da. Mi Karai Kasang hkrang naw shachyaw tawn da ai shaloi aten hta gaw, hkumhkrang i, shi a hkrang sha naw rai taw nga, shi a frame sha naw rai nga, ga nhpu kaw na, ga yun kaw na, shi gumnya la nna me e hkrang galaw tawn da ai, asak n rawng shi ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nsa kawut bang kau dat ai da, nsa kawut bang kau dat ai shaloi aten hta gaw, man became a living soul da, i, masha gaw da hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa ai nga. Ya anhte ndai, dai ni na hpungtang hpaji ni gaw i, anhte shinggyim masha ni hpe e hka ja ai shaloi ten hta, anhte shinggyim masha ni gaw ndai du sat hpan kaw lawm ai rai nga, animal kingdom ngu ai i, du sat kaw rai nga, du sat ngu sai kaw n gaw, anhte shinggyim masha hta n ga ai i, ndai kaga, du sat du myeng gwi wa i yawng hpan kaw re ga rai nga, dai hpan kaw anhte animal kingdom kaw lawm ai. Jang gaw, ndai ni hpe e, ndai hpungtang hpaji ni hku na shanhte hka ja yu dat ai shaloi ten hta da, ndai anhte shinggyim masha ni a i hkumhkrang ndai kaw e lawm ai lam ndai ni mahkra gaw, ga shadawn i nitrogen dat lawm ai, carbon dat lawm ai, oxygen, calcium dat, ndai dat ndai ni gaw ga nhpu kaw lawm ai dat hte bung ai da. Dai rai majaw gaw, ndai gaw anhte hpungtang hpaji hku na i, kaga pyi anhte ni gaw n tsun ra sai, Karai Kasang a mungga kaw nan anhte gaw ga kaw na, ga yun kaw na galaw tawn da re re majaw gaw, aga ndai kata kaw na sa wa re majaw gaw, anhte gaw aga hpan ni rai nga. Dai majaw dai hpe e, anhte ya kalang bai myit dat yu shaloi gaw, anhte a ndai ecosystem ngu ga le i, ndai mungkan, ndai dinghta ga ntsa hta e, anhte nga pra ai ni gaw ecosystem ngu ndai hta gaw, yawng gaw daha zada byin nga ra i, hpun, kawa, lamu ga, lamu hpungtang i, hka kata na nga, lamu marang, ndai ni mahkra gaw daha zada byin taw nga ra. Hpun kawa ni krin mat wa sa nga jang e, de a i effect ni gaw, lamu ga ni hkrawn hkraw wa ai, ga hka ni hkraw wa ai, yati utu ni i du hkra ladaw ni hpawk pyan mat wa ai, Dan re wa sa nga jang gaw, anhte shinggyim masha ni mung galaw lu galaw sha mung n mai wa ai, hku hku wa ai, hkun hkraw wa ai lam re majaw gaw, ndai du sat du meng ni mung si htum mat wa lam ni nga. Ya ndai hpe yu dat ai shawng ten hta gaw, anhte shinggyim masha ni rai timung, ndai ga yun a, ga kata na ga yun langai mi mung re re majaw gaw, ndai mungkan ga byin ai kata kaw nga ai ni a daha zada gaw anhte gaw, anhte hkrai san n re taw hku rai nga. Au, gap hpun she, kwa she, krin wa wa anhte hte n seng ai ngu n mai nga taw nga, anhte kaw hkra wa. Hpa majaw anhte mung lamu ga kaw na, ga kaw na ga langai mi re taw re re majaw gaw, ndai lam ni mahkra gaw langai hte langai matut mahkai nga ngu hpe mung anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, ndai ga kaw na hpan hpajang tawn da ai Karai Kasang a ntsa kawut tawn bang dat ai hpang e, anhte hta e byin wa ai lam ndai gaw, ga sha mung gaw bai n rai mat wa, i, ga sha mung bai n rai mat wa, dai gaw kaga ndai du sat ni hte anhte a shai ai lam rai mat wa, i. Dai majaw, Karai Kasang a ntsa kawut bang dat ai re re majaw gaw, Karai Kasang a dazik kap ai ni, Karai Kasang a ntsa rawng ai ni, i, Karai Kasang a hkrang bung sumla ni, anhte tai wa ai, ngu dai hpe e, anhte mu mada lu ai. Ya dai re majaw gaw, ndai kaw e, anhte hpa baw hpe ma naw mu lu ta jang e, ndai ningpawt ninghpang i daw kaba 3 kaji 19 kaw e, ndai masha gaw yubak a majaw hkrat sum mat wa ai hpang aten hta e, bai tsun tawn da ai lam, i, ndai daw kaba 3 kaw, daw kaba 2 kaw gaw Karai Kasang a hpan da lam, i, dai rai sai. Dai kaw na, masha hkrat sum mat wa ai, Satan e agung alau a majaw hkrat sum mat wa hpang e, Karai Kasang bai tsun ai gaw, ga de na nang hpe shapraw la de ai majaw, ga de nhtang wa ai du hkra da, na a myi man a salu salat hte na a shat nang sha lu na ndai, nga i. Ya dai ni, anhte jahpawt nhtoi htoi kaw na shana nsin du hkra i, anhte galaw lu galaw sha shakut shaja taw nga ra ai jahpawt nhtoi htoi, mu sa mat wa, bai wa, yup jahpawt bai sa, bai sa mat wa, shani shaning ting ting i, bai nta bai du wa, bai yup, dai hku hte anhte shakut shaja sha taw nga ra i, htaw baw kaw na salat lagaw ndung du hkra, anhte hkrat nna me e shakut sha taw nga ra. Ga de na nang gaw, i, nang hpe shapraw dat nna, ga de bai n ginhtang wa dingsa du hkra gaw, dai gaw, anhte a masha galaw lu galaw sha lam gaw, nga taw nga ra i, dai hpe tsun ai. Kaning rai nme law, da, nang ga yun rai nga ndai rai nna, ga yun de, ga yun bai tai na rin dai, ngu wu ai, nga i. Hpang jahtum gaw, anhte a sai a shan ndai gaw, ga yun kaw na sa rep jaw gaw, ga yun bai tai mat wa i, ga kata gaw jahkrat kau ai, ga yun bai tai mat wa. Ndai Hpaji Ningli laika i, ndai Didana Jan i Hpaji Ningli laika daw kaba 12 kaji 7 kaw na mung, ga nhpu gaw ga de garai n htang wa ai hte, wenyi gaw wenyi jaw ya ai Karai Kasang hpang de garai n wa wa gaw, hpan wa ningsang hpe e dum nga u law, da i. O, ga kaw na sa wa re majaw gaw, anhte a hkum shan ga de garai n wa dingsa, wenyi madu bang tawn da re majaw gaw, wenyi madu hpang de dai wenyi gaw bai n wa dingsa sa gaw, da i, hpan wa madu hpe adum nga u, nga i. Mi ga yun hte galaw tawn da ai gaw, nsa bang dat ya, nsa dawm la kau ai aten du hkra i, anhte nsa dawm ai ngu gaw anhte chye na i, nsa gaw shi a nsa wenyi hte seng ai wa gaw kaw bai wa mat wa. Dai nhtoi rai n du du dingsa gaw, shi a hpan wa ningsang hpe e adum nga u, nga. Tsun mayu gaw, dai ni, anhte ni gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe nhpu hte e, anhte hpe ga nhpu kaw na, ga yun kaw na hpan tawn da ni, anhte rai nga ai. Ya dai hpe yu dat ai shaloi, ga yun ngu hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, anhte gaw ndai ga yun ngu gaw, shara shagu gaw anhte mu taw nga ai, i, shara shagu gaw nga ai, ga nhpu ni taw ai, i, ga ni nga ai, i, hkumpup hkumpa shara shagu gaw nga ai. Rai timung, ndai kaw e, ga yun sha re nga timung, ya ndai kaw gaw mayat tsun ai, Karai Kasang a nsa kawut bang na atsam rawng dat ai re re majaw gaw, mi ga yun hte hkrai sha re shaloi ten hta gaw, anhte hpe hpa baw hpe shadum a ta nga jang, anhte gaw gawng kya ni re ai, i, gawng kya ni re ai, daw loi ai, hten loi ai, hten za loi ai, hti sha koi et loi re lu re, i, anhte ni gaw, o, gade ram gawng kya ni re ta jang, myi hte n mu lu ai, ndai bacteria ni, virus ni hte hpe dam pyi anhte n hkam lu ai. I, ngai alang lang tsun ai, i, anhte covid ten hta, Karai Kasang chyeju anhte dai kaw na lawt wa lu ai, i. Oh, myi hte pyi n mu lu, mu ai hpe rang chyawm gaw, anhte ni kayat sat kau, adup sat kau i, spray hte di kau lu kau na kun ngu nan ngu rai i, myi hte pyi n mu lu ai kaji dik ai rai timung i, atsam n rawng ai she ngu timung, dai kaji dik ai hpe pyi naw gaw, anhte hkumhkrang gaw n hkam lu ai ni rai nga ga ai i, gawng kya ai ni i, anhte hten za loi ai ni i, anhte rai nga ai. Dai gaw, anhte gaw dai zawn re hte e, anhte hpe e, hpan hpajang tawn da lam re. Rai timung, myit tsun ai hte maren, anhte a kata gaw, anhte nan gaw gawng kya ai hkrang rai dam timung, Karai Kasang a atsam rawng ai re re majaw gaw, Karai Kasang a nbung, Karai Kasang a nsa rawng ai re re majaw gaw, dai hta e anhte ni gaw n-gun ja ai ni, anhte tai wa lu ai, ngu lam hpe e anhte mu mada lu ai, dai hku na anhte n-gun lu la lu ai, Karai Kasang hta e anhte gaw n-gun ja lu ai ni, anhte tai lu ai. Dai majaw ya ndai Yeremia laika kaw tsun da gaw i, Yeremia hku na Karai Kasang a mungga du ai lam gaw hpa baw ta jang, nanhte gaw i htaw Yeremia hpe e, dibu sama wa kaw sa u, nga i. Yeremia ngu gaw myihtoi wa rai nga, myihtoi ngu gaw Karai Kasang a mungga hpe sa tsun na wa re, sa shaga na wa re, Karai Kasang hpa baw tsun shangun ai hpe e sa tsun na matu re. Rai timung, dai shaloi gaw Yeremia gaw Karai Kasang a mungga hpe sa la na matu, i, sa hkam la na matu, dibu sama kaw sa u, nga i, Karai Kasang dat dat ai. Dai kaw sa re shaloi gaw, dibu sama wa a dibu galaw ai lam hpe e mu taw nga. Dibu sama wa lata hta e ndai hkumpup hkumpa ndai ni hte grai tsawm hkra re ai dibu sama ni, dibu ni tai wa i, nkau mi i, n tsawm ai hpe gaw bai ahpyak ahpyak e kayat la hpa re di na grai tsawm hkra shatai la zawn re baw ni i. Dai ni anhte mung Karai Kasang a lata, anhte a dibu sama rai nga ai, Karai Kasang a lata kata kaw na anhte ni gaw ga hkumpup hkumpa ni re ai. Dai re majaw gaw, shi a lata kata hta e dai ni anhte ni gaw atsam rawng lu ai lam ni tai lu ai, ngu hpe e anhte myit dum mai ai hku re. Ya dai re majaw, ya ndai kaw e anhte myit dum lu yu na lam langai ndai daw kaji 14 hta gaw, hpa baw rai ta jang e, anhte hkum tsawp rai nga ai hpe e shi chye ai, nga re shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe chye ai, i, chye nan chye ai, nang hpe e Karai Kasang gaw shi chye ai, ngu sai kaw nan gaw, nang hpe htaw na a sung htum ai shara du hkra Karai Kasang chye ai lam hpe e, ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 kaw, anhte mu mada lu ai. Gade ram intimate n ga i, oh, Karai Kasang gaw anhte hpe gade daram, anhte hpe e, oh, gu ji gu yang du hkra chye ai, ngu lam hpe ndai daw kaba 100, ndai Shakawn Kungdawn 139 hpe nanhte hti yu mu, galoi mung nanhte ndai hpe hti yu jang e, Karai Kasang mauhpa mauhpa, anhte pyi n dum myit yu lu ai lam, n dang myit yu lu lam ndai hpe, Karai Kasang anhte hpe tsun nawn da. Daw kaji 13 kaw na hti na, 139 daw kaji 13 da. Kaning rai nme law da, nye a nhkyun ni nang lajang da nna, nye nu a kan hta e ngai hpe shachyaw ni ai da, nye nu a kan kaw i, nye a nhkyun ni ngu, English chyum laika hta gaw, anhte Jinghpaw laika mung na n chye i, ndai nhkyun ni hpe nang lajang da ai da i, English chyum laika hta kaning nga tsun a ta jang e, "You created my inmost being" da. Htaw kata dik htum kaw na anhte kadai re ngu ai lam, ndai hpe Karai Kasang gaw hpan da ai da. Your inmost being. Ya anhte shinggan kaw mu lu gaw, galai shai mai ai. Tsatsawm dat yang tsatsawm dat ai hku, i, ayai aya nga jang ayai aya re ai hku, lasi yang lasi hku, kaba yang kaba hku, i, anhte gaw shai mai taw nga, asak kaba wa jang mung kyip wa hte, i, ngwi wa hte shai loi. Tim anhte a kata kaw na inmost being, nang hpe Karai Kasang hpan hpajang tawn da ndai gaw n jashai ai, n shai lu ai, nang kadai re ngu ndai hpe Karai Kasang gaw nang hpe dazik dawk tawn da. Nang hpe ndai hpe, nang hpe hpan da ai da, nye nu a kan kata kaw e ngai hpe shachyaw ai da i. Shachyaw ai ngu sai kawn gaw, anhte Jinghpaw ga gaw anhte yawng chye na i. Oh, dai hpe e, gara hku shachyaw ai laksama wa, gara kaw adit dat na i, gara kaw gat ret dat na i, gara kaw mayoi dat na i, dai ni yawng hpe la dit na Karai Kasang gaw shachyaw ai hpa, anhte hpe shachyaw tawn da ai da. Hkrit hpa hte mauhpa lam hkan nna ngai hpe hpan da ni ai da i. Fearfully and wonderfully nga. Kalang anhte shinggyim hkumhkrang hpe e hpan hpajang tawn da lam hpe, dai ni anhte ni gaw atsawm n myit yu ai, n myit yu ai. Na myi kata kaw, myi san kata kaw, bawnu kata kaw, cell gade rawng ai, anhte a ndai salum kata, sinwawp, ndai chyaukat sate ni, gara hku bungli galaw pyi anhte n dang chye lu ai. X-ray sa kayat dat yu yang pyi, kata kaw tinang hpa kaw hpa baw hpa rawng ai i, hpa re ngu pyi anhte pyi n chye na lu ai lam ni rai nga. Dai ni hpungtang hpaji gade she chye wa na gade rawt jat wa sai nga timung, hpungtang hpaji n htang n hkan dang chye lu ai lam ni, law law anhte hkumhkrang kata kaw i, byin taw nga lam ni hpe n chye na lam ni law law naw nga. Fearfully and wonderfully, hkrit hpa hte mau hpa lam hkan nna me e, ngai hpe hpan da ai da, ngai hpe hpan da ni ai nga. Ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai, na a bungli, mau hpa bungli rai nga rai nna, dai hpe nye a myit masin nachying chye nga ai, nga i, na shakawn kungdawn shara wa, shakawn ai lam rai nga. Makoi magap ai, makoi magap shara e ngai hpe hpan da nna, aga a sung ai shara e shachyaw nu ai shaloi e da, nye a n rut n ra hpe nang n malap kau da, n malap kau da ndai da i. Makoi magap da ai shara hpe, shara hta e ngai hpe hpan da, mystery hpe tsun ai rai nga i. Htaw n chye na lu ai lam hku na, anhte hpe hpan da lam gaw n chye na lu ai mystery i, makoi magap ai hku na, kadai n chye na lu ai hku na, Karai Kasang gaw hpan da, sung htum ai, aga a sung htum ai shara e shachyaw ai shaloi da, ning re na shachyaw tawn da ai pyi naw gaw, nye a n rut n ra langai hpe pyi Karai Kasang gaw da, n malap kau ai da, n malap kau ai. Nang kaw n rut n ra gade nga ai. I, Mahte laika gaw tsun ai, na kara singkawng gade nga ai, Karai Kasang gaw yawng chye ai da, yawng chye ai. I, n malap kau ai da. Nye a hkumhkrang garai n kumla yang da, na a myi ngai hpe mu nga ai rai nna, nye a matu tawn da ai nhtoi ni hta langai mi mung ngai garai, nye a matu tawn da ai nhtoi ni hta langai mi mung ngai garai n mu yang, na a lata hta nlang hte hpe ka da nu ai, nga i. Nye a hkumhkrang kumla pyi n tai shi ai. Ma baby kumla pyi n pru shi ai. I. Masha, shinggyim masha zawn e tai wa na pyi garai n re shi ai ten kaw nna da, n kumla shi ai ten kaw nna, na a myi ngai hpe mu ai da. Htaw anhte hkumhkrang kata kaw e, kanu a hkritung kata kaw e, gara hku byin wa nga ai ngu ndai hpe, kumla pyi garai n dan dawng shi kaw na, Karai Kasang a myi gaw ngai hpe mu nga chyalu rai sai da, nye mu nga chyalu rai sai. Nye a nhtoi ni, nye a matu tawn da ai nhtoi ni hpe ngai pyi garai n mu shi ai. Ngai asak 90 rai na kun, 80 rai na kun, 70 rai na kun, nye nhtoi ni hpe ngai pyi garai n chye kaw na da. Karai Kasang gaw da, i, na a laika nlang hta ngai na lam yawng ka da chyalu rai sai. Gade mau hpa re hka. I, Karai Kasang dai ni anhte hpe chye lam ndai gaw, nang shangai wa aten hta sha sha n rai sai. Htaw kanu a hkritung kaw na, shi a pawng dadan, form, hkrang pyi garai n pru shi kaw na, Karai Kasang gaw nang hpe mu tawn da nna, dai kaw na nan laika ka tawn da chyalu rai sai, nga i. Karai Wa e, nye a lam nang myit mang ai hku, gade wa hpu nga a hka? Nlang hte gaw gade law nga a hka? Dai hte hpe hti yu yang, zaibru hta n-ga law nga ma ai, da. Anhte kalang i myit daw ai ten, myit hkyi lit li ai ten, anhte na i asak hkrung lam hta e, anhte ni pik mat ai zawn nga i, hkam sha ai hkying ten hta e, tinang hkrai rai taw nga sai zawn nga hkam sha ten hta, ndai hti u, Chyum laika ndai hpe hti u. Nang hpe e Karai Kasang gaw gade daram chye nna me e i, nang hpe chye ai Karai re ai, na a hkum tsawp hpe chye ai Karai Kasang re ai, nga i, ndai lam hpe. Htaw nang pyi shangai n shangai shi kaw na, na a lam ni mahkra hpe na a matu lajang tawn da, myit mang tawn da lam gaw, zaibru jang na, zaibru ni hta pyi naw gaw, n-ga law nga ai, ngu dai hpe e, myit dum u. Ngai yup hprang wa yang, nang hte rau ngai naw nga nga ai, i. Yup a mat wa, i, n dup n dam na masha gaw yup jang gaw, jasi rai nga, hpa n chye sai, i, jasi. moi kaji ngang, anhte naw kaji ngang majan byin byin re i, anhte mawk ga kaw naw nga ten hta majan byin re. Sanat kapaw wa sai nga jang, ma re ngang gaw, yup taw sai ngang gaw, sanat nsen ngoi mung n na i, loi asak kaba wang chyawm gaw, sanat kalang deng nga na sa hte gaw, kalang ta hprang ai rai nga, kaji nga shaloi gaw, n na, gade ashun, gade ashun timung i, n lu rawt ai. Ma ni, i ya anhte chye nga, ma ni yup nga sai nga jang gaw, gade ashe timung myi pyi n dang hpaw ai. Masha jasi re. Tim yup hprang wa sa nga jang e gaw, Karai Kasang gaw anhte hte rau naw nga nga ngu hpe myit dum shangun ai, i. Yup pyaw yup nga ai Karai n re ai da. Anhte she yup ai, kanu kawa ni she yup nga mat wa timung, Karai Kasang gaw yup pyaw yup nga ai Karai Kasang n re. Ngai yup hprang wa jang, ngai Karai Kasang hte rau naw nga nga ai, nga i. Ngai hkum tsawp rai nga hpe e, Karai Kasang chye ai, Karai Kasang chye taw nga ai, nga. Dai rai majaw, dai ni anhte ni langai hkrai, dai ni anhte ni i, Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte kadai rai nga ngu ndai hpe chye taw nga rai majaw gaw, nang hpum ai, lasi ai, galaw ai, kadun ai, i, nang na a awng dang ai lam, na a hkrat sum ai lam, na a yawn ai lam, mahkra gaw, mahkra gaw Karai Kasang chye lawm taw nga ai Karai Kasang re i. Ya anhte she he, anhte lasi si re taw nga hpe hpum wa hkra ma, anhte galaw la she rai nga i. Nau sha nau mu, nau mu, nau sha, sha la na gaw yoga ni mung n rawng ai mung, yoga ni mung shajat la i. Moi, nang salang Rip Zau Awng Japan ga kaw naw nga ai hkying ten hta e, Coca-Cola shi hpe e bu hpa nawng nawng tawn da ya da, shi a bungli madu wa, bungli mung, gai galaw jin ai wa re ngang he, i, majoi joi bungli galaw jang gaw, bungli madu wa gaw, she di na, Coca-Cola hpa nawng hku na, hka pyi mai shin na daram ram, ma ai hte rau langai bai sa tawn da ya, ma ai hte langai bai sa tawn da ya re. Ya dai ni si hkyaw lu sai gaw, i, si hkyaw lu sai gaw. Anhte lu sha na she i, n hpum wa na mung hpum wa, i, dan re, amyu myu re. Lasi taw nga hpe mung grau bai lasi mayu, hpum ai chyu shadu na re na, grau lasi hkra bai n lu n sha hkra hkra. Tinang hkum, tinang hpum ai chyu shadu na, n lu n sha, i, sha da hpe bai madawn shapraw la na bai re mung naw nga ai rai nga. I, dai zawn re na gaw, hkamja lam de hkra wa zawn re bawk mung nga. I, tsun mayu gaw, anhte gara hku mi rai timung, Karai Kasang gaw nang re ai hte maren nang hpe e hpan tawn da sai re re majaw gaw, anhte hkumhkrang daw kaw, anhte ndai nau kadun ai law, nau galaw ai law, nau lasi ai law, nau hpum ai law, anhte tsun na, anhte myit daw na lam n re ai. Karai Kasang gaw nang re ai hte maren nang hpe chye ai wa re. Myit masa daw i dai gaw hkumhkrang daw rai sai. Myit masa daw mung dai hte maren, anhte shinggyim masha ni gaw anhte mind i, anhte a myit ai lam nga ai. Lawm lawng mind ngu gaw intellectual de seng ai i. Anhte ya dai ni masha law law, American masha ni mung law law ndai, anhte a myit ai mang ai lam, anhte a thought process ngu ga i, myit ai myit sawn ai lam ndai kaw e, manghkang nga ai i, mental problem i. Ning rai nga ai a majaw, amyu myu anhte hta e anxiety byin ai i, anhte hkrit ai, tsang ai, amyu myu anhte ni byin ai. Ndai gaw anhte ndai thought process kaw byin ai lam i, ndai lam dai rai nga. Dai re re majaw gaw, anhte a myit ai lam ndai hpe mung, nang gara hku na nang struggle byin taw nga ai i, nang anxiety gai law taw kun, nang gai stress out byin taw kun i, Karai Kasang hkan chye lawm ai i, Karai Kasang hkan chye lawm ai. Nang myit ai lam ndai gara hku rai nga ai ngu hpe e, i, Karai Kasang n chye na hkum shadu u, Karai Kasang chye lawm ai. Dai hte maren, anhte masha hta, anhte hta emotion ngu nga i, emotion gaw anhte myit masin i kata hta, anhte pyaw ai lam, yawn ai lam, hkrap ai, mani ai i, amyu myu myit ru ai, anhte a hkyi si ba si ai myit, wun htaw wun paw i, anhte myit li, myit hkyit li li padum ai lam ni, ndai ni mahkra hpe, dai ni anhte nang kaw rai timung, sa yang gaw, i ya ngai mung gade, kai na gaw, nawku jawng sang gaw tsawm hkra i, shakya tawn da, hpun palawng ni lu ai sha gaw tsawm ai hpun sa wa i, myi man sha gaw ning nna mani dan ai timung, anhte myit masin kata gaw gara hku hkam sha nga ai i, n chye ai. Tim Karai Kasang chye ai. Shinggan de gaw gai na i, oh, asin pyi nga sam ai, pyaw nga sam ai ngu timung, na a deep down inside i, na a kraw lawang kata gaw gara hku byin taw nga, Karai Kasang chye ai i, Karai Kasang hkam sha lawm ya taw nga ai, hkan chye lawm taw nga ai, re ai ngu hpe mung anhte n mai malap ai i. Bai na anhte a anhte a sharawng ai myit i, anhte a mayu ai will power i, anhte a myit e ndai sanda n ga le i, Myen hku gaw sanda rai nga, will i, will power, ndai strong byin ai i, weak byin ai i, dai hta hkan na mung, dai ni anhte ni hta e i dawdan ai, anhte a galaw lam hta e dawdan mat wa ai, jaw ai lam ni nga ai, dawdan ai lam, galaw shut mat wa ai lam ni nga ai. Dai ni anhte a galaw lam ni mahkra, anhte a ndai will power i, anhte a myit sik sanda, anhte a mayu ai lam ni hta e gara hku anhte dawdan kau nga ai, Karai Kasang hkan chye lawm ai, i, Karai Kasang hkan chye lawm ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, gara hku mi rai timung, 1 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 13 hta hpa baw tsun a ta nga jang e, masha n jan lu ai agung alau gaw nanhte hkrum hkra myit dai n rai, Karai Kasang mung sadi sahka nga ai rai nna, nanhte n jan lu ai agung alau hkrum na ahkang n jaw ai, n jaw nga ai sha, nanhte jan lu myit ga, dai agung alau hte rau pru wa na hkat shi hkat da nu ai, nga i. Hkat ngu gaw anhte English Chyum laika hta tsun da gaw, way out rai nga i, pru na lam. Nang hpe jawng pik shangun taw nga n re. Karai Kasang gaw da na agung alau pru wa lam ndai gaw, Karai Kasang gaw faithful byin ai da, Karai Kasang sadi sahka nga re re majaw gaw, nang n hkam lu ai hpe e, Karai Kasang gaw nang hpe e n shabyin ai da. Dai ni anhte kaw e byin ai lam ni, anhte a dawdan shut ai lam ni, anhte a hkrum hkra ai agung alau lam ndai ni gaw, nang n hkam lu ai lam hpe shabyin taw lam n re. Karai Kasang gaw nang hkam lu na ram re hpe e, nang hpe chyam dinglik ai lam ni, dai hpe tawt lai shangun mayu ai lam ni re. Karai Kasang gaw way out jaw tawn da ai, nang jawng pik ai lam na, dai kaw e nang hkrat sum mat na matu n re. Karai Kasang gaw way out galoi mung hpaw tawn da ya ai, ngu ai, ndai hpe mu lu. Dai majaw, dai ni anhte a i mental, anhte a bawnu myit mang ai lam, i, anhte a myit masin hkam sha lam, anhte a sik sanda, mahkra anhte galaw nga lam ndai ni hta e, Karai Kasang gaw nang n hkam lu na lam hpe Karai Kasang gaw ahkang n jaw ai, i, ahkang n jaw ai. Dai hpe e Karai Kasang hkan chye lawm na me e, dai hpe e Karai Kasang gaw chye ai, nang hte rau rai nga ai, ngu dai hpe mung, dai ni anhte hpe e myit dum shangun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw tsun ai, i, nang ga nhpu re hpe e ngai chye ai, i, ngai dum nga ai. Manghkang gaw kadai ta, i, manghkang gaw n dum ai gaw anhte she re, i, anhte mahtang she n dum ai. Ya ndai she kaw e, daw kaji 14, ndai Shakawn Kungdawn 103 daw kaji 14, 15 hpang daw de hti dat ai shaloi, masha nhtoi gaw tsingdu zawn rai nga ai da, pa e tu ai nampan hte maren shi pu nga ai da. Shi a ntsa e nbung ahpawt jang, shi n nga ai, shi a shara pyi shi bai n chye ai, da i. O, nampan kaw pu taw nga ai, nbung hpwi nga mat wa jang ai gaw, i, nampan dai gaw htaw pyan mat wa sai, i. Htaw shi gara kaw na re pyi n chye sai, ya anhte nhpu mung dai hku hare i, nhpu mung dai kaw taw taw nga, nbung kalang hpwi rai mat wa sai nga jang gaw, nbung hte poi mat wa dai nhpu dai gara kaw na re n chye ai. Ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta timung, dai nbung zawn re ai anhte dai kata hta anhte ni poi pyan mat wa rai timung, Karai Kasang gaw anhte ga nhpu re hpe shi dum ai, anhte hpe chye ya taw nga ai, i, myit dum ya taw nga ni re. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw na prat dingsa du hkra anga nga ai da. Shi hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa hta shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw na prat dingsa, i, prat dingsa ngu gaw eternal rai nga. Hpa majaw, shi gaw dinghpring ai wa, Karai Kasang gaw sadi dung ai wa re re majaw gaw, shi htani htana agrin nga ai wa rai nga hte maren, anhte a ntsa hta shi chyeju mung htani htana agrin nga ai, nga. Shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi dinghpring ai gaw, shu mashi, shu masha prat du hkra, anga nga na ra ai, nga i, anga nga na ra ai, nga. Dai ni anhte malap ai lam hta hpa baw malap chye ta, i, nambat langai, anhte ni gaw, anhte ni hta e limit nga ai ngu hpe anhte malap ai. Dai ni anhte superhero ni n re ai. Hpa mung dang di lu ai ni anhte n re ai. Hpaji mung janmau gade mung nang lu gup la na, gup la lu na re ai. Rai timung, nang n chye lam gaw naw nga na taw nga na sha naw rai nga. N dang chye lu ai, yawng shagu hpe n dang chye lu ai. N-gun mung nang gade ja dum sai ngu ai rai timung, nang hta limit naw nga. Anhte Anhte gade hkam kaja taw nga ai ngu rai timung, hkam kaja ai mung lani mi ten hta gaw, machyi makaw hkrum ai ngu mung nga wa chye. I, anhte dandari ni hpa ni hkan e la tsun tsun re i, galoi mung nu pyaw taw nga na moi, ndai Ne Win asuya prat hte gaw, rai kun, n rai kun gaw n chye le i, dan nga na yu mung gaw na yu le, Ne Win gaw galoi mung n dingla na matu, ndai asak kaji ai ma ni na sai hpe tun la la re law, nga mung she kazik i, rai kun, n rai kun gaw n chye le, dan nga baw ni. Dingla wa na sha re, si wa na sha re, nang htani htana i, nang agrin nga na wa mung n rai taw nga i. Tsam poi ni mung yawng shagu hta nang i, awng ai mung n re i, nambat langai alang shagu n lu taw ai i, n lu taw na re. O, awng dang ai lam mung, prat ting prat shang nang chyu galoi mung hkrat sum ai ngu n nga, awng dang ai chyu chyu rai taw nga na re ngu na mung, n mai byin ai. Anhte ni gaw limit nga ni re, i, limit nga ni re. Rai timung, ahkyak ai lam gaw hpa baw ta? Nang adika nang focus galaw taw nga gaw, na hkrat sum ai lam gaw nang focus galaw taw i? Dai mung na hkrat sum ai lam rai sai, i. Dai nang n dang galaw lu ai lam, n byin ai lam, na yawm ai lam, hkrat sum ai lam dai hpe chyu sha nang focus galaw taw nga jang mung, dai mung na a matu gaw sum ai lam kaba rai sai. Awng dang na matu ngai shakut ai, awng dang na matu kaba ma a jaw ja sung, a htin sha sung, a chan ta sung, hpa mung, hpa mung, i, two extremes, i, lahkawng maga a tsun, ndai awng dang na chyu hpe chyu ha rai sa nga jang mung, dai mung manghkang. O, grai tsaw kaw na di hkrat jang grau, grau machyi. O, maga mi de na gaw di hkrat na pyi hkum tsun u, i, di hkrat na matu tsaw na ram re, hai pyi n nga hkra hkra, npu kaw rai taw nga rai jang mung, n mai sa. Dai mung n mai byin ai. Na a hkum hta focus gaw, na a hkum hta, nang hta, tinang a matu i, nye focus gaw ngai, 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 ngai rai wa jang mung, na a matu myit daw ni hpa hkrai tai wa. Grup yin de bai chyu yu na, grup yin na focus gaw, masha ni gara hku rai taw nga, masha ni gara hku byin taw nga, masha ni hpe yu, makau grup yin kaw byin nga ai, hpyen majan, hka wan, laru, anhte a prat a laru hpe chyu ha focus gaw dai kaw bai rai taw nga jang mung, na a matu gaw myit daw hpa ni hkrai rai taw nga. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpa baw re tsun a ta jang e, Hpilipi laika daw kaba 4, kaji 13 hte 11 hte 13 hta, shing rai, ngai tsun nngai gaw, kadawn nga nngai majaw, ngai tsun ai n rai da, kaning rai nme law, ngai hkrum mahkrum hta myit dik nga u ga, ngai sharin la nngai da i. Ngai hkrum mahkrum hta myit dik u ga, ngai sharin la ai. Content, chye nat nit ting mu i, hkrum mahkrum hta myit dik ai lam byin lu na matu, sharin la ai da. Ya ndai laika ka ai ten hta shi gaw htawng kaw rai nga, htawng kaw e rim da, sharen da hkrum ai ten rai nga. Shi dai ten hta shi hpe asak gyam ai mung shi katut ga yu sai, shi hpe kayat ai mung shi katut ga yu sai, i, kawsi hpang gara mung shi hkrum sai. Hkali kata kaw e, shi hkali hten na panglai ntsa kaw e jam jau ai ten ni mung hkrum sai. Shi a amyu masha ni shada da i, shi hpe asak gyam nna, o, jahtum e, ndai katawng kaw bang na i, hprawng hkawm ra ai aten ni mung shi nga mat wa. Dai zawn re aten hta, shi a hkrum hkra ai mabyin kata na, shi tsun ai ga ni rai nga i. Ngai hkrum mahkrum hta myit dik nga lu na matu, ngai sharin la ai da. Shagrit kau ai hpe ngai chye nngai da. N taw n tsang ai hpe mung ngai chye nngai da i. Shi hta e, o, shagrit kau hkrum ai ra ai aten ngu mung shi hkrum sai. N taw n tsang re lu ai aten mung shi lu chye sai da. Lam shagu hte shara shagu hta hkru kat na hte kawsi hpang gara rai timung, n taw n tsang ai hte kadawn hkrum na hpe mung rai, kadawn hkrum na hpe rai timung, ngai sharin hkrup ni ai, sharin hkrup nngai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai, nga i. ငါ့ကို ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံစေတော်မူသော ခရစ်တော်အားဖြင့် ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏။ Shi a focus gaw shi kaw n re. Shi a focus gaw grup yin kaw mung n re. Madu kaw e re ai, da i. Hkristu a ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa. Shi a ntsa kaw shi focus di yang e, shi a gawng kya lam hpe shi mu wa na. Makau grup yin de yu dat jang e, dai kaw shi kam lu na matu n mai byin ai. Hpa majaw, dai hpe shi control n lu galaw ai. Dai majaw, shi a n-gun jaja ya wa kaw chyu sha focus re ai ten hta, hkam lu ai lam, tai wa lu ai, ngu lam hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw ga nhpu re ai, anhte hta e, anhte gaw gawng kya ai ni rai nga ga ai, i, anhte hta limit nga ai ni rai nga ga ai. Rai timung, anhte hpe n-gun shaja ya wa ai marang e, anhte gaw n-gun ja ai ni tai wa lu ai, ngu hpe e, anhte myit dum lu hku re. Lahkawng hta e, nambat langai hta, anhte hta limit nga ai, anhte hta i, anhte gaw htaw lam shagu hpe superman ni anhte n tai lu ai. I, lahkawng hta anhte gaw gawng kya ai ni re hpe e, anhte malap ai. I, dai ni anhte kamsham ai, anhte hpung masha ni, makam masham hta n-gun ja ai, anhte Hkristan ngu ni gaw, tinang a gawng kya lam hpe chye ni re ai da. I, makam masham hta n-gun ja ai, makam masham hta kri dung ai Hkristan ngu ni gaw, i, lam shagu hta n-gun, Hkristu a marang e n-gun ja ai gaw rai nga, i, rai timung, tinang a ane chet, tinang a gawng kya lam hpe e chye ni re ai da. Dai hpe chye nna, dai hpe e hkam la nna me e, dai hpe e Madu Yesu Hkristu a chyeju hte anhte ni gaw n-gun shaja la ai lam re ai da. Ya, anhte Chyum laika hta e Madu Yesu Hkristu gaw Hparishe ni hpe grai tsun ai. Hparishe ni hpe e ndai hypocrite nga i e, chyawng tu daw ngu rai nga. Hpa majaw, shanhte gaw shanhte ane chet hpe shanhte ni n madun ai, n nga ai. Ngai galaw lu ai, ngai hkan lu ai, ngai shadik lu ai, ngai i shabyin lu ai. Rai jang gaw, kaga ni hte e shingdaw dat jang e, shanhte a galaw lu lam hpe e, shanhte ni e yu wa shaloi gaw, ngai i dingman ai, ngai dinghpring ai wa re wa. Ya kamsham ai, anhte Madu Yesu Hkristu hta kamsham ai ni, anhte a matu, anhte a strong Christian i ni gaw da, tinang a ane chet hpe, tinang chye nna, dai hpe yin la nna, dai hpe e Madu Yesu Hkristu hte e, anhte ni anhte hkawm sa ni, anhte re ai nga. Kalang lang gaw, anhte ni a grai n-gun ja dum ai ngu shadu tawn da lam mung, anhte a matu ane chet rai mat wa. Ya dai majaw, mayat tsun ai i, Hparishe ni, shanhte a matu, shanhte tara ni hpe hkan lu shadik shatup nna rai wa lu ga, shanhte a ta chet rai nga. Rai timung, dai hta e, tinang n-gun ja dum wa ai ahkying ten hta e gaw, dai gaw shanhte a matu gawng kya lam, ane chet rai tai mat wa lu ai. Moi ndai majan, ndai Korea kaw byin ai i, majan ndai American ni na majan, salang rip sa awng gaw la tsun tsun re i, ndai majan North Korea ni hpe sa gasat na ngu ashe re shaloi dan hta, shanhte ni gara kaw na i majan sa gasat na ngu na re wa ai shaloi dan hta e, ndai shi na hpyen du hpyen ma ni hpe bawng ai da, san ai da, anhte a matu i gara gaw, shanhte a matu i n htang da ai ahkyet gaw gara kaw rai na ta, dai hku na shang na matu tam ga, ngu shaloi, ndai hka panglai hkin gau i dai kaw, ndai ning rai na mat ai i, dai kaw re ai da. Dai kaw gaw lung mung grai yak ai, i, sa mung yak ai, panglai hka hpung tang mung grai ja ai rai majaw gaw, shani na matu pyi n loi ai. Dai rai majaw gaw, dai gaw shanhte a matu gaw n-gun ja ai a ta chet rai nga. Hpa majaw, ndai kaw na gaw hpyen sa lu na lam n nga ai, i, ndai kaw na gaw hpyen shang lu na lam n nga. Hpa majaw, kadai mung n mai shani ai, n mai sa ai, grai risk grai law ai shara re rai majaw gaw, dai kaw na gaw n mai ai. Hpa majaw, shanhte a matu yu dat yang mung, dai gaw, i, dage hkan tat kaba rai taw nga, dai hku n mai sa. Jang gaw hpyen du wa gaw, i, bauchuk wa gaw tsun ai, dai kaw nan nan anhte shang ga, i. Wora maga de na ni mung, anhte mu ai hte maren, n mai byin ai ngu hta sawn da na re da. I, hpyen ni mung shanhte a matu gaw, ndai n mai byin ai hpa majaw, ndai gaw, i, ahkyet ahkyet grai nga ai shara re majaw gaw, gara hku mung n mai. Dai re majaw gaw, ndai kaw na gaw, i, hpyen shang na matu n mai ai. Shanhte mung dai hku wa sawn na re da. Dai majaw, dai hku nan nan anhte shang ga nga i. Kaja wa nan dai hku nan nan shang di na, shanhte maga de mung, i, American hpyen dap ni mung sum ai lahkrat, sum ai mung tsawm ra mi gaw nga ai. Rai timung, dai kaw shanhte, dai hku na kan tet na i, lung na shanhte lu zing la ai lam nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni, anhte n-gun ja dum ai lam, anhte n-gun ja ai gaw kaja ai. Rai timung, n-gun ja dum wa jang e, dai gaw anhte a gawng kya ai lam tai wa ai shara re. Dai majaw mi tsun mat wa i, ndai kasa Pawlu na lam ndai kaw langai mi tsun dan mayu ai. 2 Korinhtu laika daw kaba 12 kaji 5 hta e, shi hpa baw lam hpe tsun a ta jang e, Shi gaw da htaw ndai tatiya bung ngu ai i, third heaven ngu ai ndai kaw e shi du mat wa ai da i, hkumhkrang nawng re ai kun, gara hku re chyawm gaw shi atsawm gaw shi n chye lu ai, Karai Kasang hta chye na re ai da i. Rai tim shi dai hte du mat wa ai. Du mat wa she dai lam hpe shi n kam, arawng n kam la ai da i, shi tsun ai. Ngai dai hpe n kam, arawng n kam la ai. Shi ndai daw kaji 2 Korinhtu daw kaba 12 kaji 5 kaw na anhte, ya, ngai nang kaw n hti na sai. Dai, nanhte hti yu mu. Ngai na ndai, u de i, sumsing mungdan ndai kaw du mat wa lu ngu gaw, shi a matu gaw arawng rai nga i, masha ni hpe tsun dan jang mung ndai gaw, grai na arawng la hpa rai nga. Tim shi dai kaw e shi n gumrawng ai da. Nye a gawng kya ai lam kaw chyu sha ngai gaw gumrawng ai da. Shi tsun dan nga jang mung, shi tsun dan lu na matu tsun dan nga jang mung gaw, mai ai da i, hpa majaw dai gaw tengman ai lam re re majaw gaw shi tsun dan mai ai. Rai timung, shi a ndai lam ndai hta e, shi dai kaw e gumrawng ai lam hpe shi n galaw ai da. I, gawng kya ai lam hta chyu sha ngai gumrawng ai lam la na da. Dai majaw gaw, ndai kaw anhte daw kaji 8 kaw anhte hti mat wa shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe e, shi a dang di lu ai lam, shi a hpung shingkang, shi a galaw lu ai atsam hta e, n gumrawng na matu ju bang tawn da ai da. Ndai ju ndai hpe la kau ya na matu masum lang shi akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe hpa baw tsun a ta nga jang e, na a chyeju, nye a chyeju gaw na a matu ram la nga ai da. My grace is sufficient for you, nga i. Nye a chyeju gaw na a matu ram la nga ai. Masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga nna ngai hpe tsun ni ai da. Shi akyu hpyi ai, Karai Kasang e, nye a ndai ju ndai hpa baw re ai kun gaw n chye i, anhte ni la kau ya rit nga moi, anhte ngai Chyum jawng naw lung ai dan hta, anhte jawng up sara ma kaba Mani Hpa La tsun tsun re i, shi gaw kasha sanit nga ai. Dai gaw kasha la kasha langai mi gaw nau myit n su ai i, nga mai ni gaw kasha ni gaw grai myit su na i, jawng laika hpaji ni mung grai chye, dai wa gaw loi mi, ya chyawm gaw myit su sai le, moi ramma prat hta i, loi mi lu mai re ai ga ra nga ai, tsa ni mung chye lu, kanu gaw Chyum jawng jawng up nga tim shi gaw loi mi kanu hpe mying jahten ai baw rai nga. Jang gaw shi gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, Karai Kasang mung da ngai hpe da ngai kasha sanit lu ai da, nye kasha ni yawng ram na yawng byin taw nga jang, Karai Kasang gaw ngai nau gumrawng na tsang na ngai hpe i, ndai kasha ning re mung ngai hpe shagrit na matu, ngai hpe myit shanem chye na matu, Karai Kasang gaw ngai hpe di tawn da rai nga ai nga i, shi gaw Mani Hpa tsun ai. Nye a gawng kya ai lam hta e da, nye a chyeju gaw na a gawng, na a matu ram ai da i, masha a gawng kya ai hta nye a n-gun hpring tsup na re ai. Dai ni anhte a gumrawng la na, anhte a rawng la na gaw, anhte a dang di lu lam hta n re, anhte a gawng kya ai lam ndai hta, anhte ni gaw i Karai Kasang a atsam hpung shingkang ja lu na matu, dai hta chyu sha she anhte gaw arawng la ai, ngu lam hpe mu lu ai. Masum hta e anhte gaw hpa baw myit dum, anhte malap lap re ta nga jang e, anhte ni gaw n hkraw n shawk n kap ai lam hpe galaw lu ai ni re ai. Anhte n galaw lu na hkum tsang gaw, ngai grai dingman dum ai, ngai grai kangka dum ai, shut ai lam ngai hpa n galaw hkum shadu. Ya dai ni anhte Min Aung Hlaing hpe matsa jin ai, kaning mung rai sai hpe anhte yawng mu sai, masha gaw galaw lu ai lam gaw na du hkra galaw jin ai, ngu ndai hpe dai ni anhte hpe mu shangun nga. Shi sha mai galaw ndai, ngai mung lu galaw wa lu chye, ngai n lu galaw na hkum shadu i, galaw lu ai, anhte gaw ndai n hkru n shawk n kap ai lam ndai hpe galaw lu ni re. Dai hpe majaw gaw, Chyum laika hta alang lang tsun taw nga ni gaw, na a yubak i ndai zawn re ai, n hkru n hkra n ra ra, n hkru n shawk n kap ai lam majaw, de a shabrai gaw si ai lam re ai, nga i. Dai re majaw gaw, nang si ai de n du sa wa na matu, n hkru n shawk n kap ai lam hpe nang n galaw na matu, dai kaw na hkye maw ai la na matu, Karai Kasang nan lam lajang ai. Madu Yesu Hkristu hku na dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai chyeju, ndai n hkru n shawk n kap ai kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe hkye maw ai la ai. Madu Yesu Hkristu anhte hkam na yubak a lam mahkra, si ari ni hpe Madu Yesu Hkristu si hkam ai a marang e, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai lam hpe madun la sai. Ngai dingman ai wa tai wa sai. Ngai n hkru n shawk n kap ai wa re ai. N dingman ai wa re ai. Yubak hpe galaw chye ai wa re ai. O, masha wa galaw lu hpe sha anhte mu ai. Rai timung, ngai mung galaw lu, ahkun alan she nga wa jang gaw, ngai mung galaw lu wa re ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu marang e, dai ni Karai Kasang gaw, Shi a tsawra shawng myit gade kaba ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hku na anhte hpe e matsan dum la sai, shi hta e chyeju anhte hpe e jaw ya sai, ngu hpe e, dai ni anhte myit dum mai ai. Dai majaw, ginchyum hku na anhte yu shaloi, anhte hkum tsawp rai nga hpe Karai Kasang chye ai. Anhte gaw ga nhpu kaw na ni re ai, ngu hpe Karai Kasang gaw adum nga ai, ngu re ai majaw gaw, Karai Kasang anhte hpe mung n malap shangun mayu lam ndai ni hpe e, anhte mung myit dum nna, matut nna Karai Kasang hta chyu manoi manat let i, anhte shi a chyeju hta e anhte n-gun ja ai ni, n-gun rawng ai ni, tai na matu, anhte sadi sahka hte na hkawm sa ga, n-gun la ga nna, ndaram hte hte mi garan kachyan ai rai sai law, chyeju kaba sai.